Guys, welcome to my channel. Dan hari ini kita bakal ngelakuin permainan slime apa ya? Membuat slime. Sorry, salah. Dan bermain slime. Megabyte. This is magic, guys. Boom. Ini slime-nya ya, guys. Iu. Kayaknya dari bubble gum. Emang sticky. Bentar, guys. Guys, let's go. Cara membuatnya. Alat bahan yang dibutuhkan adalah sabun. Sabun bebas apa aja. Ada pengaduk, lem final, harus final ya guys. Wadah. Terus harus ada tutupnya ya guys. Terus obat tetes mata Rokto. Tapi bisa apa aja. Gampang. Pertama-tama tuang lempo finalnya ke situ. Ke wadah. Oke, habis itu kalau udah diapain? Diaduk pakai pengaduknya yang kalian punya. Kemudian kasih sabun sedikit aja, jangan kebanyakan. Nanti ancar. Nggak bisa dimainin. Oke guys. Obat tetes mata itu gunanya itu buat biar slime-nya kayak kenyal-kenyal gitu sama menggumpal gitulah. Nanti tutupnya. Kasih satu tetes apa ya namanya? Kasih satu tetes obat mata. Habis itu kalian aduk-aduk dan mulai jadi. Oh my god. Tambahin sabun, obat tetes mata. Tambahin sabun ya guys kalau belum apa? Benar-benar menggumpal. Iya. Terus tambahin obat tetes mata lagi. Dan tambahin satu lagi ya, habis kalian kasih sabun dan kalian aduk-aduk. Dan ini gara-gara warna sabunnya jadinya warnanya kayak biru-biru gitu. Soalnya sabunnya itu warnanya biru guys. Oke. Bentar lagi jadi guys. Oke. Aku bakal skip ya buat ngaduk-ngaduk soalnya lama. Oke guys. Ada bahan yang kurang. Namanya RHS. Sama dengan rahasia. Kalian nggak boleh tahu. Oke. Enggak, guys. Iya, guys. Oke guys. Ini ada bola besar banget. Dan aku nggak tahu orangnya mana ya guys. Apakah di dalam tutup? Ada. Oke guys. So kita bakal nunggu. Ini dia udah aku aduk terus dan aku tambahin sabun, guys. Tambahin sabun. Dan itu hasilnya bakal sama kayak gini. Tapi ini agak sedikit sticky. Soalnya wow. Oh, Guys. Oke guys. sebentar guys, kita aduk lagi, kita skip lagi ya, bye. Oke guys. Ini hasil slime. Ya selesainya ya guys. Jadi ini guys, hasil slime-nya. Ini tuh kecampurin sama yang lama, tapi gak apa-apa. Soalnya teksturnya aku tadi udah cobain sama. Jadi ini tuh teksturnya jadi bagus. Dan aku seneng banget karena teksturnya udah jadi. Tapi guys, kalau aku saranin guys, kalian itu kasih essence bening atau apapun tak apa guys. Gara-gara Puffinap tuh lumayan bau nih. Jadi ini tuh bagus, tapi sticky very much.
super sticky guys. Tapi Oke. bunyinya. Oke guys, sekarang aku mau ngasih beberapa tips tentang main slime dan Oke kita guys, main. Yeay. we gonna play this. How to play that?